yo a este mismo que me llama a la niña ahora. Ahora por ahí el diciembre. Cuando lo soldás rápido, está bien regular la máquina y soldar rápido, queda así rosadita la soldadura. Allá soldamos el colector, ¿no? Con acero, camarada. Sí. Yo ahí, Mirá. el acero del agua. Este era el vaso que me había hecho el loco y Oh, está mejor que el mío, pero... lo regalé. Mi hermana es más chica de todas, Lo usaste por lo menos... tiene un tiempito. Después te lo regaló. Después lo regaló a mi vaso. Después te hago otro, tío. Sí. Le regalé yo uno a él, boludo. Para que sienta reconocimiento a ver si me regala uno. A ver cómo le doy gusto. Este fin de semana no lo usé, pero todo el fin de semana lo uso. Preparo vino, parece. Viene el hielo. Después tengo otro para cerveza, pero ese es más finito, ¿viste? De Stanley que me regaló mi señora. Yo le regalé un stand Lo tengo que usar porque si no, no me regalaba nada. Yo le regalé uno que viene. No, Mario, que en la tapa tiene el destapador de birra. Sí, En la misma tapa. Tiene una chapita que se escapa y vos la sacaste para ver la birra. En el vaso. Bueno, yo tengo el de acero, ese que me regaló Marito para el vino. El de Stanley para la birra, y otro tengo uno grande, con jarra de vidrio, ese que tengo para el fermento. Oh, sí, Tengo uno para cada uno. La manija, boludo. El vaso se Sí, dio derecho. pero está bueno.
Mario. ¿Dónde está el pelotudo? ¿Qué onda, Mario? ¿Sí? ¿No ha venido? ¿Qué pasa? ¿Eh? ¿Cómo? ¿No ha venido? ¿Llegó el mensaje? No, no. ¿Eh?
Chao.